Милям таиз экспозиционный залмы, удмурт культурая центрысьтымы. Татын али милям ужаз экспозиция «Полотенце — река жизни», ӟуч сямен ке но нимаське вал. Али милям экспозициямы луоз Лопшо Педуньлы сӥземын. Эгра ёросысь Сундур гуртысь удмурт лулчеберетъя центрын кивалтӥсь Елена Чиркова уно аръёс ӵоже ини экскурсиос ортчытэ. Нош туэ дышетскиз на. Табере солэн экскурсоводлэн дипломез вань. Озьы бере, азьланяз но котькыӵе музейын ужаны быгатоз. Со программа туж умой. Учке, кинлы ке аслаз ужез яра ке, со азинтыны быгатэ, соя ик, со профессиезъя ик дышетскыны быгатэ. Ми асьмеос доры ӧм тыре. Тон тыриз центр занятости. Соиз ласянь тоже туж умой. 10 сюрс манет, мыным потэ, со ичи дун ӧвӧл. Елена Чиркова сямен, тодон-валанзэс будэтыны яке воксё выль ӧнер басьтыны быгато пенсие потыны дасяськись арлыдоос. «Старшее поколение» федерал программа туэ арысен ужаны кутскиз. Занятые граждане, они обучаются в том случае, когда работодатель заключил договор с учебным заведением на обучение этих граждан. И затем предприятие получает возмещение за это обучение. Граждане, ищущие работу на период обучения от центра занятости, получают стипендию в размере МРОТ, это 12 972. Та дышетскон арлыдоослы уж интыязы кыльыны яке выль уж шедьтыны юрттыны кулэ. Милемды, тани мӧйыосты, шуом ини, даже со мӧйы кыл но пыртыны луоз ини. Сокем сюрес уртсы куштоно ӧвӧл на. Ӧвӧл. Тодон-валанмес кызьы ке но всё равно уже ми пыртыны быгатом. Экскурсиос ортчытъяськом бере, туж трос юанъёссы луо. Удмурт культурая но, историезъя но. Соин ик егитъёслэн пока тодэмзы сомында ӧвӧл. Вот, со шоры но учкыны кулэ дыр, малпасько, егит. Арлыдоослы дышетскыны коньдон висъяське федерал но элькун бюджетъёсысь. Туэлы элькунамы чаклам уксё ог 40 миллион манет. Та вакытлы дышетскем яке выль ӧнер басьтэм арлыдоос ӧжыт ӧвӧл, 800 пала адями ини. Борис Петров, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».